Neihlamei khou aniu ta damcloumei nzian thaymei Ravguangc panty ringting gaymei tiiloumeipu ta thuanc ku dat kaluai khou aniu makaneimei khou phuamlingmei tuang members kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam khatnina nchunzaekmei meic guayna khou naimei sw kandiu. Nangniw guayna tei Khrista zanc khou ruina neihlamei tuang salem tii dat kaluaimei tuang the. Masei hei aniu khang suaihiam phungc guangloumei tuang latkaeng khang Bible bam laa patmei hei Reymei Chronicle, Reymei Kinchak, 29 tuang 10 khou ruina 19 nganv khou meic guayna lungning gutna nking chamlou khou kaluaina Reymei Kinchak 29 tuang 10 khou ruina 19 nganv khou meic guayna Ravguangc tuang latkaeng ta zaeng chamlou khou. Ai ruina aniu pui lat swna kumna pa kei puni the. Aniu pui lat khou kumna hylou e. Latpy khou ruina David rui Ravguangc ta thuanmei. Meic guayna guang kaduai bammei hu khou guangc David rui Ringhpouc ta thuan the. Kamei rui sa the, He Ringhpouc, aniu pupouc Jakob Ravguangc, nang ta tingsaengzaeng thuanc bam diu. 11, nang hei tanbauhmei, tigunc daihmeipu e. Tingpuk kandih khou naimei guayna hei nang tuang e. Nang hei kaguayna ruc khou daic liangmei guang e. Lungcgay singkhiumei guay hei nang khou rui guang tuang e. Nang pumtan akhatni nang baantan rui ramh guayna ta sin e. Nang rui thow thow ta puni titan ngam e, tidai ngam e. 13 khou tei kum hylou dat the. Ntau thu, He aniu Ravguangc, aniu nang ta thuan e, akhatni nang zanc hymdaihmei ta thuan e. 14 khou tei, tiki ai akhatni amei nunc rui nang khang tii khang ramh khatna sini mak ge, kalam thu ramh guayna nang rui tiilou tuang rana de, kumna nang tuang tei aniu tii dat bam tuang de. 15, He Ringhpouc, nang rui thay e twmei thu aniu pupouc nunc kumna aniu ni dihkhuammei kumna lungc bam tuang de. Aniu panty hei tatruan patmei meic sungna kumh tuang de, kumna aniu theihmei khou rui duak ngam mak ge. 16, He Ringhpouc aniu Ravguangc, nang zanc ta champouh khang, ravkai kasiamh khang aniu mi lanv guay hei nang khou phungc guang e. Tiki mi guay hei nang rui tiiguang tuang de, mi guay hei nang tuang de. 17, nang rui meic guayna lung tii nchan e, kumna lungning nthanmei ta nang kahaw e twmei aniu thay e. Lungning nthanmei, lungning nthanna tii nina ai rui mi guay hei nang khang tiimei tuang e. Mi khou hei Ravguangc, mi khou hei guang kaduai bammei nangmei nunc rui nang khang tii nina tiiguangmei tei ai how the. 18 khou tei, He Ringhpouc, aniu pupouc Abraham, Isak khatni Jakob Ravguangc, nangmei nunc rui nang khou mi kumna tingsaengzaeng lungh gutna bam khang tiswlou o, akhatni kaniw nang khou lwmnuhmei swna lungc tan tan bam khang tiswlou o. 19, Anac mpouh Solomon hei nang tuang latdanv guay kalung kapwm gutna piu bam khang akhatni ai rui chamdaloumei ravkai hei kasiamh ngam khang nkhalou o. Mi hei Ravguangc tuang latkaeng e. Chuloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam phungc guangloumei tuang latkaeng sw kan diu. Masei hei aniu mi tuang latkaeng bangc khou ruina latpy swna laa patlou nimei kiu tho. Ngamprimei Ravguangc ramh guay kaipouc e. Kaluaina ngamprimei Ravguangc ramh guay kaipouc e. Mi tuang text hei aniu zaucmei na zauc kai thei, Israelmei nunc tuang kinchak kumh e tu thei, kaniw lungc guangmei khou hei akumhna lungc guang katuang cho, akumhna lungc thau katuang cho, twna taanv rui kaniw ruina taanc pat lungc guang kamei tuang lam tei kachakna hyloumei tuang Bible bam the twna aniu thay e. Kumna sei hei pa patna bammei tuang Bible bam hei akumh tuang cho tw tiki, David ruina Ravguangc ta thuanna khatnina huayneyna kamei nunc khang kanac khang suaihiam neiloumei tuang ravsuai e twna aniu thay the. Kumna aniu verses 10 to 13 khou tei zauc e ta thei, verses 10 to 13 khou tei akumhna hylou bo tw tiki, guangc David ruina Ravguangc hei charynmei ngamliang singmeipu kiu e twna kamei ruina meic guayna khou thuanc dauh pat tuang the. Kamei nunc guang kaduaina bam khou tei ravsuai khou kata Ravguangc ta thuanna kamei rui na sa patmei tuang latkaeng e. Kumna Ravguangc ta hei David rui na tabui zaeng khang ngamv parimeipu e twna meic guayna hu khou thuanc lian pat katuang cho? Kamei hei thuanc lian pat bammei kaba hei tabui tuang cho tiki, katuang panty khou Ravguangc rui na tiina nsing sing a talou kan twna, guangc David rui na mi ta proof ta laatow rui na sa patmei tuang latkaeng e. Kum bo, guangc David tuang lam tei aniu zauc kei tei how puni. Guangc David ki tabui cho, tabui mei cho tw tiki, kamei hei Jews mei twmei thay e, Hebrew mei twmei thay e. Kamei hei tabui tuang tribe cho, Israelmei kaikhwang ruhna kanei naimei khou tei, Judamei tuang tribe the twmei thay e. Kamei rui na Jesi na pou pang khou, tasatmei na mpouh thei nkhamhliangmei nkhiumei e twna Bible khou record sw e. Kumlana kamei hei tabui kumhmeipu bo tw tiki, kalungning nthanmeipu e twna reymei Samuel 16 tuang 7 khou tei hylou e. Kumlana mathangc khou David tuang quality ta zauc dat ri tw thei, kamei hei Ravguangc rui na nchunliangmeipu e twna reymei Samuel 13 tuang 14 khou tei ni hylou katuang the. Kumlana kamei hei nkhiunamei guangc sw the. Nkhiunamei guangc sw the. Kum twna kata tei hei guangc tiswloumei kini Ravguangc de. Kum twna guangc David mi hei kakhou laatowmei tei, proof laatowmei tei hei Ravguangc ngamv hei study ne twna kaundauh lana kamei hei ravsuai thuanmei tuang ravsuai suan tuang e. Kumna Jewsmei tuang riak swna taiguangmei hei akumh bo tw tiki aniu zauc e tw thei, kakai kaikhunc khou ganv thaymei na mpouh tw rui na kapu tuang khun kiu la tuang e. Kumna tw lana aniu thay e, nkhiuna mak khang thu ramh mak khe twmei thay e. Jesi na pang khou David hei nkhiumei e. Muhzwng Samuel rui na guangc David ta tei hei phu guangmei ganv khou, Jesi kai khou phu guangmei ganv khou, Bethlehem khou phu guangmei ganv khou tabui sw katuang cho tw tiki, kana mpouh ganv chanei tei hei pang tei nang kahaw bang cho twna tiipat khou nai, tiipatmei ganv khou tei muhzwng Samuel rui na kiu ramh mak ge, nai diak cho twna thanmei ganv khou, nkhiunamei lauziu gaeng ta kan e, mipu ta lou guang o twna samei ganv khou guang rap tu khou, muhzwng Samuel howzai how nian Ravguangc na kata kasulouna mipu khou ta thau teilou tho, kamei rui thau teilouna Israelmei tuang guangc khang the twna anoint swlou katuang the. Hui ta zauc kai e tw thei, guangc David hei guangc sw makmei dau, kamei sabuanna swna tat bammei dau hei, alau swna tat bammei dau hei tabui kumhmeipu bo tiki lauziu gaengmei e. Jewsmei tuang khatnina Israelmei tuang lulung khou, kaniw tuang social status khou lauziu gaengmei tei hei ning kai liang maansei guay rui na chanui swna lungc bammei tuang panty khou e twna sa e. Takumh twna cho tw tiki, Jewsmei tuang riakdanv khou Ravguangc rui na tiiloumei tuang riakdanv tei tei hei lauziu gaengmei pang rui na thu tabui kumh twna cho tw tiki, mi tei ngaek dat ngam mak khe twna sa e. Akumhpui zaeng khou rui kaniw mi tei ngaek ta bam kani the, kaniw tuang lauziu guay tei suai ngam kani the, kamang alai rui nim tu ngam puni, khatnina laina lei thungc khou rui thei ngam puni the. Kum twna ping lana mi tei tei hei kaniw katuang lauziu ringh khang twna kat pa bam khou rui na Ravguangc tuang riakdanv ta tei hei riak nthuih ngam mak khe, piu nthuih ngam mak khe. Kum twna Jewsmei tuang lulung khou khatnina Jewsmei tuang zati khou hei lauziu gaengmei tei hei ning kai liangmeipu e. Kum twna guangc David rui na kumna sa tuang cho tw tiki kamei hei lauziu gaengmeipu e, nkhiunameipu e. Nkhiunamei tei hei Jewsmei tuang tradition khou ganv paloumei kumh tuang the. Nang rana lungc ta tho twna kapui kapu bam khou rui na ganv paloumei kumh tuang the. Kumhmeipu ta tei hei Ravguangc rui thau teilouna kata guangc tiswlou twna, Ravguangc nang charyn e twna verse 12b khou tei aniu zauc tei ta how puni. Nang rui thow thow ta puni titanlou ngam e, tidailou ngam e twna guangc David sa bam tei kata include sw tuang the. Kamei hei nkhiunamei lauziu gaengpu tei guangc khang suamlou twna mi tuang ravsuai ta tei thuanna sw tuang e. Kumna aniu 14 khou tei, verse 14 khou tei zauc dat rui the kumh bo tiki, ramh kaguayna ringhpouc nang tuang rana de twna guangc David rui na kaundauh the. Kumna verse 15 khou tei, Ravguangc nang thu thay pari ri ngam pari pu e twna guangc David rui kaundauh pat re. Kumna verse 16 khou ta kumh ta bo tiki kamei hei Ravguangc khang tiipat dat bammei tei hei, Ravguangc ai tiipat dat bammei hei, amei nunc rui tiipat dat bammei hei baihmei ram nang tuang de, kum e tiki nang khou rui laatow tuang ning e twna aniu Sign of honours and respect twna kum salou e. Hei kiu thu, aniu nang ta chakhwang swmei lu lianna mi tii guang dat tuang di de twna guangc David ruina Ravguangc ta thuanna kalumna mi tii guang dat tuang the. Kumna verse 17 khou tu kum dat tha tiki, Ravguangc nang thu lungning tei latzan swmeipu e twna kau daulou e. Verse 18 khou tei kum tha, guangc David ruina kamei nunc guay khang huayneylou e. Tabui tuang ravsuai suailou bo tiki kamei nunc khang guangc David suailoumei hei suaihiam tingsaeng zaeng kin nai san lungc bam kaniw khang kamei suailou e. Tabui khang cho tei lungnuh bai swna lungc tan tan bam khang tiswlou o twna guangc David ruina kamei nunc khang ravsuai suailou e. Kumna kanac mpouh khang ne verse 19 khou tei suailou e. Hei kiu thu, kanac mpouh hei kamei ruina lwmnuhmei khatnina chamdaloumei ravkai ta tei hei Ravguangc khou tiigutlou khang taanc pat ngam khang pumtan nai e. Kumna twna kata tei hei latdanv azuh, Ravguangc tuang latdanv piu khang tii patlouna bam guay ta tei hei piu nthuih tan tanna lungc bammei na tiswlou o twna guangc David ruina nai e. Tabui zaeng khou rui guangc David nai tuang kakhou proof laa tow the, Ravguangc hei ngam parimei Ravguangc, ramh guay kaipouc e twna thay liu zaeng khou ruina guangc David nai tuang the. Guangc David tei guangc tei kakhou khat tuang khat swmei ka Ravguangc rui tinailou ngam e. Kum e tiki kamei mbaanv pumc swna lungc bam khwan sini, guangc swna tu bam khwan sini, kamei hei liu kei ngammei guangc kiu, Ravguangc ruina kahaw chang bammei kiu mi tuang quality nai na e. Guangc David hei katuang physical structure kapaeng kan nai pu twna Ravguangc ruina kalum kunmei sw tuang ram mak ge. Aniu kalum kunmei twna sa bammei kiu, First Samuel chapter 13, 14 khou tei hylou kummei tei, alum kunmei twna sa bam kiu, tabui zaeng khou rui kalum kunmei sa tuang cho tei, latpiu twna kalum kunmei twna sa bam tuang e. Kalum kunmei nac mpouh David khou tei thau teilou ka tuang e. Kumna David ruina ni latpiu bam khou tei, latpiuna suaihiam kamei laa towmei tei hei thay liu zaeng khou ruina, ai mbaanv pu ding e, ai kandih khou ngam naimeipu the, atuang zati bam khou guangc ata tiswlou bam khwan sini, ai thu kandihmei tuang guangc tei, liunamei thiam kamei guangc tei ata compare sw khang mei ge, Ravguangc thu ngam parimei de twna liu kei ka tuang e. Kamei liu kei ruina ngam parimei Ravguangc, ramh guay kaipouc khou nganglou ka tuang e. Aniu how e, guangc David ruina charynmei tuang ta talou ka tei, katuang ravsuai daulou tiba zaeng khou ruina, guangc David tuang kik ta khou Jisu Khrista, promise king, Jisu Khrista nrianloumei guangc aniu ta thuaklou ta khang ni kai ka tuang the. Guangc David ruina liu kei ruina Ravguangc khou huayneylou mi tuang suaihiam hei guang ka tuang e, nang ai laa tow ka tuang e. Kumna zaeng khou ruina aniu sei kaikhunmei swmei kaguay ni, aniu lwmmei Ravguangc hei ngam parimei Ravguangc e, ramh guay kaipouc e. Guangc David kamei kandih khou meicdai liangmeipu sw bam liu keina Ravguangc khou suaihiam nai twna, kanac nunc kakik kakta khou aniu khou nganvna kailou kummei tu kumna, aniu Christianmei puipu swmei guay ni liu kei lina ngam parimeipu Ravguangc bangc khou bam lina suaihiammei laa tan tana bam khou, nang tuang hak khou ni suaihiam laa khou, nang kik nang ta lungc guang nimei kaguayna khou ni Ravguangc tuang suaihiam tei neilou ngammei, guangc David ruina liu keina ngai kummei tu kumna aniu ni nai ngammei khatnina suaihiam phungc guanglou thaymei puipu sw khou, kaikhunmei guay khou mi tuang latkaeng ruina suaihiam phungc guanglou datmei tuang the. Asei tuang pary dun khou ngam parimei Ravguangc khatni ramh guay kaipouc e. Nang ai lwm bammei Ravguangc, David ruina lwm guang kamei, ntau nganvna ringc bam e. David khou suaihiamlou kummeipu tei, khatni kakik kata khou suaihiamlou kummeipu tei ntau nganvna ringc bam e. Meic guayna aniu lungning niamh keina huayney pui kan khou akumna duak ngam nina cho, Ravguangc rui ni ta zauclou bam puni e. Meic guay hu khou suaihiam phungc guangloumei tuang latkaeng sw kan diu. Amen.